Jeune et j'ai vieilli, je n'ai jamais vu un juste abandonné par son Dieu. Nzambi yange kena kuwange. Nzambi yange ne pourra pas t'abandonner. Tata Nzambi, yani kele Nzambi nalela kufuisa nge sonive. Yani kele Nzambi nalela kufuisa nge sonive. Me beto kufuisa pe Nzambi ina kele na beto sonive. Beto kufuisa fe mpeve ina kele na beto sonive. Nzambi kele Nzambi ya bimangu. Yani kele Nzambi ya lulendo. Ce Dieu-là que nous prions, lui, le Dieu de Nazareth, lui, il n'a pas changé. Il est resté le même jusqu'aujourd'hui. Il n'a point changé. Mais beto bantu, tellement que inza yame kukuma inza ya pasi. Beto vandiki bana ya fieti. Oui, beto vandiki kwandi na kati na ba difficulté vandaka, mais ba difficulté ya kilumbi ya bubia, ce n'est plus la même chose que ina beto vandiki kukula. Et na kati pe ba mambu ya mutina mekufuluka. Mekana nina tangu yae. Na tangu yae mekukuma yae. Kana nge kusimba Nzambi yange na mutina nge vani kusimbila ya uve. Yake pasi na kukwenda. Kukuma kisika ina beto kena kukwenda. Nzambi ya beto kena kufingila beto. Yani kena kufingila beto. Yani kena kupopare place ya mbote. Na tadisi na kotiki na kisika. Ya mwana yandi Yesu Kristo. Me baina ke kununga ni baina niyoso ke kulenda na nzile na yandi ni baina niyoso ke na kukwikama baina niyoso ke na kusimba yandi ata pasi nenge na kutala ata bifingu yani ke na kutala inave yani ke na kutala kaka Nzambi ya yandi matondo jaka bika ti Nzambi ya beto yani kuzodeka masika. Luizino tambula yembazi yejise yebulu toto pya pete tuzide to mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila kana kulusi aleluya aleluya ameni. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila kana kulusi aleluya aleluya ameni. Iyanji unazituswa yebakanda musu mutoto ye muzulumpe mumvu mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila fana kulusi aleluya aleluya ameni. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila vana kulusi aleluya aleluya ameni. Mwana Nzambi wavondwa ye watukedila menga malongo pasivo muntu kabungako. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila vana kulusi aleluya aleluya ameni. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila vana kulusi aleluya aleluya ameni. Beno lumeni sumuka lumbuye baobabo musika mfumu Yehova yelevo tambula. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila fana kulusi aleluya aleluya ameni. Mwana Nzambi mvulusi watuzola watufuila fana kulusi aleluya aleluya ameni. Yezulu yeto
ye mimbu lulumbu ye yabo. Musika mfumu Yehova muote ukasa. Tubabo mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Iyanji unazituswa yebakanda musu. Mutoto malo pasivo mumundu vumyamvu. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi wavondwa ye wakukedila. Menga malongo masuka bwabudu levoka. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Beno lumeni sumuka lujimbe no babo. Bwabu lenda vuluswa yelevo tambula. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Yesu lutoto ye mimbu lubunda ye babo. Musika mfumu Yehova muote utasa. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Mwana nzambi mvuluzi watuzola watufuila fanakulusi. Aleluya, aleluya, ameni. Ajibundu lutale no kutwala vonake sokandungunu.